Terima kasih guys sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis guys, nggak ada ruginya. Jangan lupa subscribe. Pengetahuan agama Buddha. Padahal ternyata orang tua dulu itu berdoa dengan tawasul, "Payariangnga toli anakku, Puang, sitengnga dianjoreng sanging magguna di alawena, Puang." Itu doa tawasul. Apa anjoreng datar ja sia-sia, sanging magguna. Ya. Sedikit-sedikit haram, sedikit-sedikit bid'ah. Padahal orang-orang dulu itu jauh lebih pintar, lebih dekat orang-orang soleh dulu, ulama-ulama dahulu. Hadirin jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dembomo kisahna Iskandar Zulkarnain. Iskandar Zulkarnain ini di atas zamannya Nabi Musa. Tondurayana Nabi Musa disanga Zulkarnain. Zulkarnain ini seorang raja yang pernah datang di ujung barat, di ujung timur, di mana terbit matahari, dia pernah datang di kampung itu dan dia sampai ke kampung di mana terbenam matahari. Itu namanya Iskandar Zulkarnain, penjelajah dunia. Ini panglimana Nabi Khidir. Nabi Khidir panglima waktu itu, dia pergi mencari maul hayat. Siapa yang meminum itu air, dia akan hidup selama-lamanya. Dan ternyata Nabi Khidir yang menemukan itu air, dia minum. Makanya Nabi Khidir masih hidup sampai sekarang. Maul hayat. Ada kampung yang diceritakan Iskandar Zulkarnain. Ini ada kampung, seandainya saya, itulah kampung yang paling aku tinggali, yang senang itu kampung. Mangapai denno kampung o? Setiap rumah demboa kubur di olo boyanna. Ya. Setiap rumah ada kuburan depan rumah. Mitule mi Iskandar Zulkarnain, "Andanna sangapa kuburanmu, namuanna di olo boyammu?" Napatule naseng pakkappung do di olo, ommi do pakkappung disengaja janna di olo boyang. Apa mua missunto do betta kapalingari amateang, ndi to nasa tuo-tuona. Iya mutu anna di olo boyang to matena. Setiap rumah ada kuburan depan rumah. Makanya saya terkesan menunggu kita di Haji Baharudin. Saya paling setuju. Kalau to mateta di o, asayanni. Jangan dibuang seperti sampah. Coba pita mo kuburanna Manding, enggak na le'ba, lopi bocor. Coba bayangkan, sisuleng dalo meang, bingung malaikat ya paressa. Ini mulai dingin. Sangi roppo lao sisuleng dalo meang, o cappu melo to so masiginnai, Ustaz Akram betto mala sau cappu nala kubur. Masih ke kapis banna oto, sau pasipi senna mimo. Ada lagi lebih parah kuburan di Wonomojo, di Bumiayu. Sicappu Kristen anna sallang. Bayangkan. Bingung tu malaikat ya paressa. Tapi malah Tuhan ini beruntung. Apa andami maolo malaikat, "Man rabbuka, man dinuka, apa agamamu?" Masalahnya salah agama. Oh. Selesai mi tia. Saya bilang sama kepala desanya, "Tolong dong dirapikan ini, jangan dicampur aduk." Apa itu kubur? Mua. Iya mutu ida di, mappesangi tolo keluargata, toli anak mate marondong, pasikarempo makkubur to masaleh. Mangapai? Iya di o cahayana kuburna to masaleh, narua tolo kuburta. Ada bukti nyata orang mati yang di mana sudah lama disiksa, tiba-tiba kuburannya itu menjadi cahaya, andami disiksa. Mangapai? Dia to sama saleh, dia sikareppe'na. Ini manfaat syafaat. Ite te kubur ya andandan api dio. Pada tu kubur sanging naraka dio. Ini aja contohnya sering kita lihat ada kuburan tiba-tiba dan api siligopon anjoro. Nah, berarti di kuburan itu ada api. Jadi pesan sama keluarga dong, kubur dolawa, naruh mandi do api yo. Makanya, apalagi nih Kristen sikareppe'na jo. Ya. Saya bilang sama pemerintah, tolong dong dipisah ini kuburannya. Kebetulan bendahara masih dulu mati waktu sikareppe'na pada Kristen sisulenda. Kan kita kepala sebelah selatan ya, kaki utara, utara. Ya kan? Yo Kristen ya ulun nonton kiblat ulunna. Ini bingung malaikat paressa. Ini jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu lewu karena ini iman dini. Iyo tu napatule mang iyo tu iman. Ini suka. Karena lewu poi mau kita lagi. Napatule gue mesa ini iman, moton dia iman. Setiap orang ditanya, "Ini iman?" Sangi mau iyo iman. Ternyata di kampung itu semua bisa membawa salat. Inna-inna mindolo tau ro masigi ya bunga imam. Coba bayangkan, aneh tak mandi pole imam. Soro naseng tau. Bukti nyata, ada masjid di atasnya gaspol. Lapangan gaspol. Dan dia pole khatibna, ma' Juma', bubar orang. Karena tidak ada orang tahu baca khutbah. Lebih baik soro, sai massambayang si sejanna. Coba bayangkan. Maka kita umat Islam seperti ini. Kita belajarlah agama. Tapi alhamdulillah, itu semuanya akan terjawab kalau kita. Meddimi anak-anakta untuk mempelajari agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, na dende corona, lipusanna Puang Allah Ta'ala mo. Ya, nakirim me corona, salam bala bunga mi, si kakarong jo, apa namanya, warkop, ma'elonni, padahal mestinya dipakai untuk sholat tahajud. Ya, seperti itu. Yang tadi yang dimuliakan Allah sengaja buat kita ini untuk mempersiapkan pulang akhirat. Mungkin tanda corona di, Anda tetap memperhatikan agama. Dan jangan pernah mengatakan bahwa corona ini lepas, aman, tau. Ndak, ada lagi setelah itu sesuatu yang dikirim oleh Allah. Karena ini sudah akhir zaman. Allah sudah memberitahukan kepada kita, siap-siap umi untuk pulang ke akhirat. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum, wahai orang-orang yang beriman, qu, hati-hati, waspada, jaga dirimu dan keluargamu, naran, siksaan. Dan ini sudah diceritakan oleh Rasulullah, akan datang nanti namanya zaman dukhan, asap tebal. Dan itu waktu zaman itu nanti tang itambai tau andammu, dattu lama ma itai andemmu. Karena kabut asap. Kecuali orang ahli zikir. Muapai mapatukanna zikirmu, zikirmu lao di Puang Allah Ta'ala. Ya. Dattu tu cara patukanna supaya musa'ding Puang Allah Ta'ala nyamanna. Ya, dattu tu sikir-sikirna. Ya. Makanya tu lukisanna itu tondang malambi anu gurutta Haji Bahrudin. Ya Allah. Banyak ilmu dia di sana. Ada lagi zaman nanti akan datang makhluk namanya Ma'juj wa Ma'juj. Itu makhluk, dia memakan manusia. Dan itu sudah ada sejak zaman Iskandar Zulkarnain. Cuma zaman itu Zulkarnain, dia tutup itu pintunya sehingga dia tidak bisa masuk. Tidak bisa keluar itu makhluk. Dan itu, kata Rasulullah, akan keluar nanti di akhir zaman. Nanti boleh ni tau. Mua andi tau naloli Puang Allah Ta'ala. Makanya, picuai. Sadar tau. Apa dipalelo akhirat? Dipittuliangi. Barang apa yang paling berharga kita bawa pulang ke akhirat? Barang apa? Kita cari tahu. Barang yang paling berharga di akhirat sambayang lima waktu. Iya mujur pareo kaminang mulia mani di jalur hoi. Sambayang. Apa mani minta mau kubur? Sambayang tu naparessa Mungkar Nakir. Moni Mungkar paressai Mungkar Nakir. Buai tinde ulunna, pituyu'na, makanya mau mutuyu di ulunna to mate. Udah mutuyu puli, salah wesu mani ini. Menjadi majjallu tu Mungkar. Picuai tuyu-tuyu'na, baca inna anzalnahu pitallu. Dibuka. Apa naita Mungkar? Fawajadu nurus shalah, maka muncullah cahayana sambayang. Inna nengi tempat sujud. Andini di cahaya messungi, moni Mungkar, da murappa-rappa ulunna Nakir. To simata massambayang di tau. Coba bayangkan. Jambong puli tu mate, biasa naparekka Nakir. Apa na lima wa di anunna, cahayana. Muni aja apa na sambayang mua monge i. Mua seha i sajuruna pasar. Ya, na sambayang monge i, mua paling ngarep mau ta'ala monge i, mua sama maga ribu dia, tempat apa na mate, ya, sambayang putu. Ya, pun da turi pa mate, aku pas sehat, apa na sehat, na lupi hubungan Allah Ta'ala. Dembo cahaya na uwai Mungkar, tikilla-killa, si cuma mate dua boi, mate boi, dua boi. Apa dia? Ini apa na sampai masa ke capu waktu. Simata pura pai, pura pai. Apalagi ada tulika tukang baca. Napasigabung sambayanna. Pada sampai sigabung. Tanda nasi goreng. Sigabung. Sambayang, lohor, asar, mau si campur-campur nasi tambah. Kemudian, di Yaumul Mizan, yang paling pertama kali ditimbang oleh malaikat di pengadilan nanti amal sambayang. Mua macoa timbanganna amal sambayang. Macoa nasang. Pa'dio nasang itu dia lawe kiro-kiro sambayang manyini dipake di allo liwoe. Iyaro to ma'ambei amal kertas baiknya o. Kiro sambayang to tu. To ma'ambei lima kanan lima kairi. Iya mo tu manje'ne tau dibasei lima. Andi tu sangga ibasei nung bowo. Detto doa dibaca, tori Puang, pappaguna tori lima kananmu Puang ma'ambei kertas amallu Puang. Da tori lima kairi Puang, cilaka tu tori. Nanti mau manje'ne mau itu telpon. Dia lupa mau apa gitu wasei die. Basuh kaki, Allahumma tsabbit qadami ala siratil mustaqim, tori Puang. Pasalama tori Puang, pillambau di jembatan siratil mustaqim Puang. Iya mo tu anu gurutta, mua anu gurutta manje'ne, masesanna itu nabasei lette'na. Lette' kanan. Sampai biasa setengah jam dicuci itu. Karena napasule tassopu lah mate, tori Puang. Pasalama tori Puang, lette' kanannu Puang. Sittenga salama'na boto masalahmu Puang. Apana nabasei lette' kairi, Allahumma la tuzillu qadami ala siratin nar. Da tori Puang mupalassangan lette' kairi Puang di nerakamu Puang. Wettunna Rasulullah napatiroi malaikat Jibril neraka. Diang batu pi bassa rawa Rasulullah tianjeng. Mui Rasulullah, batu kuninna do Jibril, muni batu raya sirat bemme Rasulullah sudah 700 tahun yang lalu itu batu jatuh baru tiba di neraka. Dan itu semuanya kita akan lalui. Jamaah takziah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan kita ini masih sangat jauh. Ad-dunya fana, jadi linoe akan hancur. Apa buat ini lino? Ite to kafir lai Eropa apa ite na jama-jamanna, lamba ite planet selain bumi untuk nanangi mottong. Iya, Mars. Melo de mottong, itu apa sewana. Ya, apa ya lah. Ini lagi lino setengah mati tambah ite kontrakan. Ana namanya dirubah. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita ini umatnya Rasulullah adalah umat yang paling sebentar tinggal di dunia. Umat yang paling cepat pulang ke akhirat. Tidak seperti umatnya Nabi Isa 300 tahun hidup di dunia. Umatnya Nabi Musa 400 tahun hidup di dunia. Masih tak betul dini. Nunggu Haji Bahrudin sekitar 80 tahun. Dia sudah untung di usia 80 tahun. Apalagi dia ahli ibadah, ahli sujud, Masya Allah. Ketika ada orang usianya sampai 70 tahun, anna ahli ibadah di tago, Allah berikan pintu khusus menuju surga. Dia pintumu mulai minta surga ya KB. Umur 80 tahun dia mau pintu khusus. Ini pintumu mulai ta surga. Umur 90 tahun, apa perlu ta? Sembarang nenu muloi. Tapi datang itu tahu umur 80 tahun, tapi kira-kira nanti dia ibadah. Ahli ibadah. Anna dia tu sang ahli ibadah, ada tuan itu sama sambayanna. Mas nalami waktu sambayang, mas sambayang tahu. Pernah Rasulullah datang ke Masjid Nabawi dan naita gulang antara tiang satu dengan tiang yang kedua, kata Rasulullah, "Kenapa ada seperti ini?" Muni napakai anak taweneta Rasulullah Zainab. Apa? Makasih sambayang mua mangattui, natuyung alewena, napisandarang dio tiang supaya andang lumba mau sambayang. Kata Rasulullah, "Tidak seperti begini agama." Mua nalambi waktu sambayang, pas sambayang mo, nalambi waktu istirahat, istirahat. Nalambi waktu makan, makan. Itulah hidup di dunia. Anda tuh macosa sambayang-sambayang ta. Apa? Anda tuh macosa tindo-tindo ta. Anda tuh macosa ande-ande ta. Ya. Diputar seperti itu. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanda kayanna sanga do'o harga barang berharga ni waktu sambayang. Mau Nabitta, "Al-mi'raju ummati as-salah." Rasulullah setelah dia bertemu langsung dengan Tuhan pada waktu Isra dan Mi'raj, sitalantu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakharra sajidan, dia menangis, terjatuh sujud Rasulullah. Kemudian Allah mengatakan, "Ya Muhammad, Irfa' ra'sak. Akki ulummu, pindongo ya Muhammad. Rasulullah tidak mampu dia mengangkat kepalanya, dia sujud kepada Allah. Apa yang dia adukan kepada Allah, ya Rasulullah? Ya Rabb, inna Ibrahim khalilan. Sesungguhnya Nabi Ibrahim, ya Allah, engkau kasih derajat namanya Khalilullah, kekasihmu. Wa Musa takliman, malo sipalassu Nabi Musa, Puang. Wa a'taita mulkan 'aziman li Sulaimanan. Engkau berikan kerajaan kepada Nabi Sulaiman, kerajaan yang besar. Sedangkan iyo todi Puang toweona ande-ande kama'u, ande-ande kindo'u. Apa tomo yang namuwenganna, Puang? Apa naua Puang Allah Ta'ala kepada Rasulullah? Ya Muhammad, qad ittakhadtuka. Saya akan berikan kepadamu yang belum pernah aku berikan kepada siapa pun. Inna ummatuka khairal umam. Aku jadikan umatmu yang paling baik. Wa awwaluhum yadkhulunal jannah. Umatmu to kaminang mendolo patama suruga. Insya Allah, tabarakallah. Kemudian setelah Rasulullah pulang dari Isra Mi'raj, tiba di Makkah Al-Mukarramah, Rasulullah langsung mengatakan, "Al-Mi'raju ummati," pertemuannya Allah dengan umatku, as-salah, sambahyang. Melo sipau Puang Allah Ta'ala, sida Puang Allah Ta'ala, paling utama sambahyang. Jadi, itu lema. Mau apa yang sambahyang? Tara tongan bani sambahyangmu. Tara bani sambahyangmu.